Muy buenos días, mi nombre es María del Pilar Ramírez, soy fonoaudióloga docente de la Universidad San Buenaventura y voy a aplicar la técnica de la auscultación cervical. La auscultación cervical de la deglución es el empleo de un dispositivo de audición para evaluar los sonidos de la deglución. Esto incluye sonidos pre- y post-deglución. Este método ofrece un puente entre el examen clínico de la disfagia y abordajes instrumentales de la misma. Además, aporta información adicional sobre la deglución en su fase faríngea. La auscultación cervical tiene como principal objetivo la evaluación de los sonidos de la deglución para determinar si son normales o sonidos atípicos y así poder dar un diagnóstico de una ruta aérea comprometida. Normalmente el dispositivo se coloca en las caras laterales por encima del cartílago cricoides o lateralmente al cartílago tiroides, frente al músculo esternocleidomastoideo y a los grandes vasos. La auscultación cervical ha sido usada para evaluar la deglución faríngea y la acumulación de secreciones en la región laríngea. No se debe considerar usar esta herramienta como único recurso para evaluar y diagnosticar un desorden deglutorio. Este procedimiento siempre va acompañado con la maniobra de Logemann. La realización del procedimiento se efectúa con los siguientes elementos. Estetoscopio. La calidad acústica del ruido varía según el dispositivo utilizado. Alimentos en diferentes viscosidades y consistencias, líquido claro, líquido espeso, tipo compota o blando, sólido o duro, y en diferentes volúmenes con el fin de proporcionar seguridad en el riesgo de broncoaspiración, y los cuales han sido planteados como medidas estándares para la evaluación por la ACHA en el 2004, como son 1 cc, 3 cc, 5 cc y 10 cc. Para la realización de la auscultación cervical debemos considerar los siguientes pasos. 1. Explique el procedimiento al paciente o cuidador. 2. Colocación del paciente en la posición de alimentación lo más normal posible. Adecuar la pelvis, el tronco y la cabeza como soporte cuando el paciente lo permita. 3. Lávese las manos y colóquese los guantes. 4. Coloque el estetoscopio en el cuello del usuario y escuche primero el paso del aire durante la respiración. Generalmente es un sonido hueco y o tubular. Y luego solicite al paciente una deglución seca de saliva o líquidos propios para tener una línea de base. Esto nos ayuda a tener un patrón de inhalación, exhalación, deglución, respiración y apnea. 5. Ofrezca alimentos líquidos o sólidos de acuerdo a lo permitido para el paciente. Generalmente un paciente con una aspiración puede tener una auscultación cervical alterada, caracterizada por un sonido burbujeante o un estribor respiratorio después de haber tragado el alimento. Por ello, el fonoaudiólogo debe estar atento a los cambios mientras se dan las consistencias alimentarias. Las consistencias y el volumen del bolo serán determinados por el fonoaudiólogo que realice el procedimiento, basándose en la historia clínica y en la alimentación del sujeto. El ruido respiratorio húmedo puede ser una señal evidente de una aspiración, aún más si está acompañado de eventos como tos, carraspeo o distorsión de la voz, también conocida como voz mojada o burbujeante. La auscultación cervical puede ser muy útil para identificar ruidos laríngeos relacionados a la deglución y puede ser muy útil especialmente en pacientes que no pueden vocalizar la vocal A después de tragar. Por ejemplo, pacientes con enfermedad de Alzheimer, el cual tendrán dificultades en seguir órdenes durante la evaluación o incluso pacientes no responsivos. 5. Retire el estetoscopio y explique los hallazgos al usuario o a sus familiares. 6. Quítese y deseche los guantes y lávese las manos. 7. Limpie todo el estetoscopio con una toallita con alcohol. Y por último, documente los resultados en la historia clínica. El reporte de los resultados de la auscultación cervical puede proporcionar información útil sobre la frecuencia de la deglución, número de tragados, tos,
duración de la deglución y respiración posterior a la deglución. Después de realizar el procedimiento, se podrán reportar auscultación cervical normal, una auscultación cervical alterada, una auscultación cervical alterada previa a la deglución o una auscultación cervical alterada post-deglución. Es importante resaltar que la auscultación cervical, cuando se realiza aisladamente, no permite diagnosticar la disfagia ni su severidad.